Ok, rov qab los ntsib nej dua na, es kuv yuav kaw zaj uas ob nyuag txwm nyuag yus taij txiaj ntsim. Peb tuaj teb chaws no mas ntau ntau haiv Hmoob nyob ua ke, tej co mas lawv tsis muaj zaj taij txiaj ntsim, lawv tias lawv muaj los lawv tsis kam hais lawm. Ua cas yus niam pheej yuav mus thov lawv qhov nyuag nyiaj ntawd thiab no na. Tab sis yeej seem kev seem cai yus ua thiaj li muaj qhov chaw pib muaj qhov chaw xaus. Ces txoj kab txoj ke mus li ntawd, luag tuaj los luag yeej npaj luag nyiaj txais ko taus tib si, ntsaws hnab tsho tuaj lawm ces yog tias luag, yus hais zaj cob nyuj tas ces yus tso tseg li ntawd ces yus ho los coj lawv tub txhuam txwv me ntsis ces yus ho pib qhov nyuag uas taij txiaj ntsim no na. Ces txwm nyuag taij txiaj ntsim ces hais li no. Hais zoo li, hais zoo li tshav ntuj tuaj lawm las txiv yawm tham xyoo laus kom mi muaj phau hlau. Zoo li tuaj pab thawj ces txias laj wb cov li nkaus rau lawm. Nej npaj lwm tsis sawv los wb cov li nkaus mus rau nej tes. Nag hmo ceeb tsaus ntuj es luag tsev txoos npom xyov cuag lub nrab plas ces yuav txawm lawm daim txiag daub kam ntug zuj zus txog tav no, txias laj wb tsis vam qab tsiaj, wb yuav los tais li ntsees kom txiv yawm tham xyoo laus mi muaj phau hlau lawm niam peb lag rau. Nag hmo ceeb tsaus ntuj ho luag tsev txoos npom xyov cuag lub nrab plas ces txawm lawm daim txiag daub qhib kam ntug zuj zus txog tav no es. Txias laj tub hais xaiv wb nim tsis vam qab tsiaj wb yuav los tais li ntsees nej niam ib leeg mus peb lag tsib nag. Txiv yawm tham xyoo laus mi muaj phau hlau zoo li nej tuaj es puas muaj txiag los nqa ntsis, tsis muaj lawm los cia li es, yog muaj txiag ces sawv los nrog txiag ho muaj ntsis los sawv los nrog ntsis, nrog li nroo tuaj rau nruab phiaj tso los rau lawm txias laj tub hais xaiv wb nrog lawm nej ntsia na, zoo li nej tuaj es puas muaj txiag los nqa ntsis, tsis muaj lawm los cia li es, yog muaj txiag ces sawv los nrog txiag es, muaj ntsis los sawv los nrog ntsis, nrog li nroo tsis txhob tso nrog li nroo es tuaj rau nruab cuag tsuag tso los rau lawm txias laj tub hais xaiv wb nrog lawm nej xyuas no tis liag kom txiv yawm tham xyoo laus mi muaj phau hlau. Nej koj txiv yawm tham xyoo mi muaj phau hlau. Neb tuaj puas muaj txiaj los nqa ntsis, tsis muaj los cia li, yog ho muaj txiaj los neb sawv los nrom txiaj, muaj ntsis sawv los nrom ntsis no lauj. No ces yus mus zaum, thaum ntawd ces yus tso tuav lub maj ces mus zaum rooj ntag, zaum ces ntsia saib nkawd hais cas. Vim koj muab lub cib fim lub caij lub nyoog rau nkawd no mas yog nkawd txawj zaj no ces nkawd tseem yuav hais ob me txwm qhov los nrom txiaj nrom ntsig thiab no na. Es koj tau zaum tos nkawd, yog nkawd cia li thau hnab tsho los tso tsuag tsuag rau ntim siv lub qe lawm no los yus yuav tau so me me li 1 nas this 2 nas this ntawd kom sawv daws tub txhuam txwv. Ces nug tias, Es neb tiav li ko ntag? No nkawd tias, Wb ces li no xwb tiag. Yog neb ho npa ngaib li ko los ua neb tsaug na yog li os no rau nkawd xwb ces yus ua nkawd tsaug xwb no na. Rau qhov tias yus tsis txhob hais tias hais tag nrho no xwb ces txawm yuav tsis zaum, yus tsis muaj lub cib fim lawv txawm tso nyiaj rau saud lawm los yus yuav tau zaum muab lub caij lub nyoog pub rau lawv saib lawv ua cas tso no na. Yog thaum koj coj lawv haus khaub me cawv no tas yog lawv yeej tsis hais dab tsi li lawm es lawv cia mus nkaum tes nkaum taw lawm thiab no los koj mam hais tias, Ub, neb tiav li ko ntag los? No nkawd tias, Tiav no lauj no ces yus mam, Ub, yog li ko no ua neb tsaug lawm, yog neb tiav li ko no muaj dab tsi wb nqua lawm ntxiv mus lawm, txuas ntxiv mus lawm. Ces nkawd tias, Ua li no mas no xwb ces yus ho yuav pib mus no na. Qhov ua tsaug nyiaj no na, tab sis qhov ua tsaug nyiaj no ces pliag no kuv mam kaw, tab sis kuv yuav piav me ntsis qhov nriav lus txog ntawm qhov uas ob nyuag txwm yus taij txiaj ntsim no ces yog hais li no, hais tias tshav ntuj tuaj lawm mog, txiv yawm thaj xyoob laug thiab muam phauj laug, tuam pam thawj ces wb twb cob li nkaus rau neb npab, lwm tshij saw los cob li nkaus rau lawm neb tes, neb tsis tim tuav xov xeeb. Nag hmo tsaus ntuj ces, ceeb tsaus ntuj ces luag tsev txoos npog xyuam cuab lub nrab plaj ces txawm los daim me txiag dhau kaj ntug zus tag kis no, txiaj neeg nkawm txiv xav wb tsis vam qa tsi, wb yuav los taij li ntsees lawm neb ib leeg niaj peb lag rau. Nag hmo ceeb tsaus ntuj luag tsev txoos npog xyuam cuab lub nrab plaj txawm los daim diag txiag dhau qhib no na. Es kaj ntug zus txog tav no es txiag lag tub hais xav wb tsis vam qa tsi, wb yuav los taij li ntsees lawm neb niam ib leeg los peb lag tsib no xwb na. Es neb tuaj ces puas muaj txiag los nqa ntsig, tsis muaj los cia li, yog muaj txiaj ces sawv los nrom txiaj, muaj ntsig sawv los nrom ntsig. Nrom li nroo tuaj nruab phiab es tso los rau txiaj lag tub hais xaiv wb nrog lawm neb ntsia. Es neb tuaj ces puas muaj txiag los nqa ntsig, tsis muaj los cia li. Muaj txiag ces sawv los nrom txiaj, muaj ntsig sawv los nrom ntsig. Tsis txhob nrom li nroo tuaj rau nruab tsuag, tsis txhob nrom li nroo mus rau nruab tsuag, es tso los rau txiaj lag tub hais xaiv wb nrog neb xyuas no na. Hnov tis lias koj txiv yawm thaj xyoob laug me muam phauj laug no ces yus tso saib nkawd puas tso nyiaj no, yuav yooj yim li no xwb na. Nim no txwm nyuag yus taij txiaj ntsim ces ib nyuag txwm li no xwb. Es tsuas yog yus hais kom los phim me ntsis rau xwb na. Ces dhau qhov ntawm no mus no ces yog nkawd nrom txiaj nrom ntsig tas no ces ziag no mus ces yus ho yuav los hais ob me txwm uas ua li Hmoob hais uas ua nkawd tsaug nyiaj na. Ces yus rov qab zog li ces wb muaj dab tsi los wb yuav tham tuaj na mog. Koj txiv Tuam Pem Xov Swm thiab txiv Yawm Thaj Xyoob thiab txiv Muam Phauj Laug. Ces hais zoo li, zoo li tub tshee mus lus vim, lus vim los ua lawm neb tsaug. Txiv Yawm Thaj Xyoob laug me muam phauj laug, zoo li neb tuaj es tsis lam tuaj, neb nim toov txheem toov li tuaj ntawm npab nrom li nroo tuaj rau nruab piab. Nej niam los tso li plhuav lawm niam peb lag tsib na. Txiv yawm tham xyoob laug, me muam phaum laug zoo li neb tuaj es tsis cia li tuaj, neb nim nqa ib teg ntawm tes los yog txias ho ris ib nrab mus nraum nraub qaum los yog ntsib toom txheem los toom li tuaj ntawd. Ntawd tes neb nim nrog li nroo tuaj rau nruab hau, neb nim los tso li plhuav lawm niam peb lag rau. Txiv yawm tham xyoob laug, me muam phaum laug, neb tus me txias ntshav ces tso ntxheeb li yees tuaj rau nruab vab es txias lag tub hais xaiv os. Wb yuav coj mus cov li nkaus rau nws laug ib tsoom me npom tub kuj npom nyab tes me quav npab ho zoo li neb tuaj es neb tes me txias ntsis nim tso ntxheeb li yees tuaj rau nruab le txias lag tub hais xaiv wb yuav coj mus cov li nkaus rau nws laug ib tsoom npom tub los npom kiag npom ntxhais npom vauv tes me quav tes na zoo li neb tus txias ntshav ces nrog li nroo tuaj rau nruab vab es yog lub teb chaws Tham Yeeb sawv daws mus mus koom teb mus koom chaw nyob es koom zes los koom zos txoos, dej ntws los sib sua, zoo hlab los mus sib ntsib ces nws laug ib tsoom muaj niam ib hnub twg yog dej ntws los sib sua, zoo hlab mus los sib ntsib ces nws laug ib tsoom me npog tub kuj npog nyab yuav paum tau neb tus me txiaj ntsim txiaj ntsha rov los mus fij qab na. Txiv yawm Tham Xyoob laug me muam phaum laug, neb tes me txiaj ntsim tso nrog li nroo tuaj rau nruab le txiaj lam tub hais xaiv wb yuav coj mus cov li nkaus rau nws laug tub nws laug kib tes mus quav tes yog lub teb chaws Tham Yeeb es muaj niam ib hnub twg dej ntws los sib ntsib os, zoo hlab los mus sib ntsuas sawv daws thoom teb koom chaw nyob es koom zes koom zos txoos, muaj niam ib hnub twg nws laug tes tub los tes kib yuav paum tau neb tus me txiaj Ntshav txiaj ntsim rov los mus fij tsev na, txiv yawm tham xyoob laus, me muam phaum laus, zoo li es yog nej tus me txiaj ntshav tso ntxheeb li yees tuaj rau nruab vab es yog lub wb txiaj lag tub hais xaiv wb mam li coj mus cov li nkaus rau nws laug tub nws laug nyab tes mus quav npab es yog lub teb chaws chav yeeb es sawv daws